Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat tarwih, iya mamuare engka pada namasei Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki mappuji tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba nawereng mannekki siaga egana pammase, immagi pammase adisi-disingeng ajjappa-jappang, umuru malampe, lebbi-lebbipi pammase teppe temmalere ri laleng atitta. Nato pada engka pole nailettu mabbulo sibatang ri lalenna iyewe onrong mabbarakkae, de galaing akkatta sangadinna riona simata. Makkutoparo paimeng salawa enrengnge mappassalama masse lao ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pura tiwi agama asalamakeng, agama riakkatenni masse temmareppe, ritettongi temmaruttung, risanrerisi teppabelliang. Iyanaritu agama asellengeng. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jaji, iyaro nabitta engka nataro-tarongekki ri agamana, ri lalenna sellengnge. Nassilalengi iyaro agama sellengnge mampu bertahan dulu, kini, dan akan datang. Jaji, engka dua passaleng natarongekki nabitta ri lalenna agama sellengnge, nassilalengi iyaro sellengnge superior sepanjang zaman. Agaro dua passaleng? Makaseddinna, iyaro sellengnge agama rasional, masuk akal, tama akkaleng. Iko perhatikan iyaro mukjizat-mukjizatna Nabi maddioloe, yolona Nabi Muhammad, mappatakajenne na mappabengnga-bengnga. Salah sedde'na mappatasseleng. Bayangkan gare, coba gare tefu nawa-nawai. Iyaro tekkenna Nabi Musa, iya ku yaddemperengngi, wedding mancaji ula. Iyaro Nabi Musa bisa membelah lautan. Tegapi Nabi Saleh nulle passu unta pole batue. Na iyakiya mukjizatna Nabi Muhammad, akorangnge de'na parellu napitaki anu maladde mappabengnga, anu mappatasseleng. Na iyakiya idi umma'na, banggaki mancaji umma'na Muhammad. Dan fede lesso fede tattamba teppe'ta, nasaba mitai anu keseharian saja. Go siesso-essota mi rita. Cukup Puang Allah Ta'ala nafitakki bawang namo. Naseng Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yastahyi ayyadriba mathalan ma ba'udatan fama fauqaha." Jaji ro Puang Allah Ta'ala de siseng-siseng namasiri pancajiwi namoe mancaji contoh. Yaregga ko parellui lebih kecil lagi daripada nyamuk, lebih biasa-biasa pi namoe nafancaji contoh. Coba gare, engkaga bara seddi pole ri idi mulle mabbu namo? Ajana yabbu namo, patunna nabawa yolo namoe, persis pada loppona namoe, nasiladdeki mabbu. Apalagi lotoi pappada lise ilalenna. Nah, di sini ada Pak Haji tau anatominya nyamuk. Trakea, tapi apesani ubahasaka paru-paru bare magampai paha. Kira-kira iya kokka paru-parunna. Iyaro namo e pakku carana yabbu. Iya kokka ginjalna. Iya kokka ure-urena. Majeppu de' kuritu nawedding engka, sangadi engka Yang Maha Pencipta, Yang Maha Kuasa mabbu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Iyanaro magi Nabitta namaelo tanda tangani tekeng iyaro perjanjian Hudaibiyah. Ya. Perjanjian bare de' nammusu kaum kafir Quraisy sibawa umma sellengnge ku Madinah. Ya. Beberapa kemudian sahabat, sesana sahabat mapprotesi, "Surona Puang Allah Ta'ala, menengka meloki tekengi, sepakatiwi itu perjanjiangnge, nafarogiki, narugikangi umma sellengnge." Bayangkan salah satu poinnya kuro perjanjiangnge, ya kukka umma selleng pole Madinah, mau murtad massu pole sellengnge, lesu ku Mekah agama leluhurnya, nenek moyangnya, boleh diterima. Tapi ya ku engka kaum kafir Quraisy lo tama selleng, tidak boleh diterima. Lalu kemarin tidak boleh diterima. Tetapi ada gencatan senjata. Sepakat untuk tidak berperang dengan musuh. Dan bebas berdialog. Kuniro kemudian ibandingkan matu, makkeda tega lebih keren, tega maha kuasa, puanna ga Abu Lahab, yaregga puanna Nabi Muhammad. Coba gare tabayangkan iyaro pada zaman jahiliyah. Iyaro kaum kafir Quraisy, iya ku lollo keddangka, nabbu puanna. Nabbu pole roti. Nalama-lama yolo puanna, namodele-modele pappada tauwe. Engka ulunna, engka doccilinna, engka matanna. Matu tengnga laleng nasaba malupui. Na de'ga wedding nanre, i puanna nanre, nala doccilinna siwali. Matu malupu sinasa si doccilinna. Nanre ulunna gangka nacappu nanre puanna. Ibandingkan dengan puanna Nabi Muhammad, "Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahari." Batena matoro iyaro. Pekku carana mata esso, de'na sibuttu-buttu, de'na silentung-lentung. Padanna palane. Matoro yassisellengenna esso sibawa wennie. Kira-kira mana lebih keren? Mulle matoro iyaro jagat raya dibanding dengan sekedar membelah lautan. Dan ini kemudian diterima. Iyanaro nassilalengi pada Fathu Mekkah, Nabi Muhammad, wettunna lo lesu pengeng ku Mekkah, bebas hambatan. Tidak perlu melalui perang. Nasaba iyaro umma'e pada umumnya ro wettue secara ikhlas natarimani agamana Muhammad. Nasaba purani didiskusikan, masuk akal. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Selanjutnya yang kedua, makaduanna, passala nassilalengi iyaro sellengnge bertahan dulu, kini, dan akan datang. Nasaba iyaro sellengnge agama rasa. Agama rasa. Jadi penting untuk beragama dengan rasa. Jangan sampai kita mengatasnamakan agama, tapi ternyata itu menyakiti hati orang lain. Perlu ipaham makkeda orang yang beragama dengan rasa, iyaro pilenna artinya sekedar anu madeceng mi, anu maja, halala haram. Saba ku iya makkoro dipile, de' masussa. Pasti tetap yala mani bawang makkeda anu halala wala, anu madeceng wala. Nah, iyakiya to beragama dengan rasa, iyaro pilena, pile dua anu madeceng. Pada momen tertentu napilei deceng yang A. Pada momen tertentu dengan pilihan yang sama, napile deceng yang B. Wabbureki cerita ilustrasi akkalebarakeng. Misalnya, engka keluargata pole luar Sulawesi. Engka transi pesawatna cinampe ku Bandara Sultan Hasanuddin. Ya. Nasaba muddani ku idi napere-perengi maro pole Juppandang. No Pangkep sigeri lo kemmeweki siruntu. Ya, engka wettunna 10 menne, 15 menne. Lettu'na ku bolae, tappa bangngi tauwe ku masiji. Nah, idi terbiasa toni massempajang berejama. Isseng toni haddese'na makkeda iko ero sempajang berejamae masero lebbi 27 derajat daripada sempajang ale-alewe. Nah, iyaro keluarga sahabat e ko yolli lo ko mabberejama, memungkinkan tersinggung. Iya ku isalai makalale seddi, idi natungke-tungke no mai. Na isalaiwi. Atau peccumpa haddese'na Nabitta laingnge, yengngerang. Makkeda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim daifah." Nigi-nigi tau mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa esso ri munri, majeppu napakalebbii to ripolena. Gangkanna ero wettu sempajang cicengnge, de nalokka mabberejama. Monro yolo pakalebbiwi ere to pole. Na iyakiya caritae, de wakkeda de na penting ero sempajang berejamae, penting. Na iyakiya pada momen tertentu. Tentu wedding mato makkeda yolli sibawaki mabberejama. Narekko tolai selain daripada ero denre onna, pada momen tertentu de maga. Tapi niga pannessai he? Rasa. Rasa pile. Rasa pile makkeda lokka ga mabberejama, yarega upakalebbi ga to ripoleku. Niga pile rasa. Na iyakiya iyaro rasae, de nawedding nasibawai hawa nafsu. De nawedding hawa nafsu molai. Tegaro contona, narekko hawa nafsu molai, walassiki akkalebarakeng, engka seddi kallolo, misalnya, melakukan perjalanan ri essona uleng Ramalang, pole Juppandang lokka ku Barru. Lettu ku Mangkoso siruntu gurutta Fari, gurutta pimpinan pondok. Nasaba pada jae dampe puang de wappuasa. Makkeda gurutta, "Iya, de magaga nasaba sudah memenuhi syarat memang lebih 76 kilo, jadi memenuhi syarat musafir. De magaga, de magaga de nappuasa." Ya, ifattongeng ku gurutta. Tapi ternyata iya denre lo kallolo, natungka melakukan perjalanan sarekkuammengngi termasuk musafir, nassilaleng de nappuasa. Niga mukkuru iyaro? Rasa. Jadi ada sesuatu yang mungkin benar secara hukum, tapi belum tentu etis secara akhlak. Etis secara akhlak niga pannessai? Rasa. Etis secara akhlak ini berhubungan dengan budaya. Iyanaro biagai ulamata naseng makkeda de nasukku sellenna seddie rupa tau, narekko de namakkiade. Nasaba al-urfu hukmun. Budaya ada itu dapat dijadikan sebagai hukum. Waleki akkalebarakeng. Iya ku kampokku nasaba kebetulan to Soppengka. Iya ku kebali bola. Lalo biasa yolli-yolli. Akkeda leppaki mai, loki lo tega. Aga tu itiwi-tiwi, apa nakana wiccang-wiccang. Aga tu lise'ni tiwi-tiwi e. Iya ku kampongnge makkeda tau, "Mabesseng, Bo. Mabesseng, Bo." Anu. Tapi pada daerah tertentu, pada tempat tertentu, perumahan tertentu di kota-kota, iya ku ke mappakkuro, kan lalo bali bolana nolli makkeda singgaki, moki kemana, apa kita bawa, memungkinkan akkeda kepo. Akkeda keponya ini orang. Gila urusan lo mana nisseng. Manengka napada-pada ri pegau e. Manengka wedding beda rasana. Kuniro ningo apa tentu? Rasa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kenapa rasa ini menjadi sangat penting? Nasaba iyane pappeneddingnge, iyane rasae pasisumpungngi atae lao ri onrong apolengenna, lao ri asal usulna. Iyana rasa matu pattentui amekekenna, amekekeng spiritualna seddi tau. Nasaba iyaro amekengnge dalam kajian keislaman kedua. Engka mainge secara fisik, sadar secara fisik, engka to mainge secara spiritual. Mainge spiritual inilah kemudian yang menyambungkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh sedikit ceddi cerita ilustrasi. Engka bapak-bapak. Iyaro bapak-bapak kebetulan sogi. Nasalai bolana, lolo kantoro'na. Ipa tengnga pallalengeng, anu tengnga lalengeng, iyaro lapong bapa manengka teppa napolei dekka. Ya, jadi naparkir yolo otona ku sebelah kiri. Ya. Kebetulan iyaro meloe nonrong melli warenu, warungnge, tokoe engka ku sebelah kanan. Ya. Ya, karena malletto niro lapong bapa-bapa denre lo melli uwai. Pas malletto, aga teppa naleppo meni kasi oto. Ya. Pingsan, tidak sadarkan diri, lari lo rumah sakit. Lettu rumah sakit, engka manenni keluargana pole, engka anakna pole, engka benena pole. Makkutana ko dottoro, "Magani dottoro, bapakku magani dai lakkekku?" Makkeda dottoro, "Depa nasadar. Depa namenge." Papa baja, moto ni pole komana. Sadarni. Kani keluargana pole, makkeda weddinni ijengu, weddinni ewa sibaca cerita. Insya Allah baja ku deccoi. Weddinni massu pole rumah sakit, wedding lesu lo bolana. Jaji papa baja, kani pole benena molli. Makkeda de, to lisuna tu. Weddinni lisu naseng dottoro, makkeda to anakna, makkeda, "Bapak, to lisuna. Apa ngujuni loni lisu." Lo ke iyaro lapong bapak-bapak, cemmedde. De nelo lisu. Manyameng nasedding monro ke rumah sakit. Nulle kapa BPJS-na, BPJS kelas 1. Nabayari selisih, ditempatkan di ruangan VVIP. Magello pelayananna, ber-AC ruanganna, engka kulkasna, engka televisinna, dilayani dengan baik, manyameng nasedding cellisu. Yolli ko anakna benena, nallupai anakna sibawa benena. Makkeda, "Siapa kamu?" Maka pada tahap ini, iyaro lapong bapa dikatakan depa nasadar. Nomor ini nulle maccerita. Nulle ni, magala ni tettong, magala jokka. Tapi pada tahap ini, iyaro bapae depa nasadar secara spiritual. Takkalupai. Jadi orang yang secara spiritual pasti selalu mempersiapkan diri untuk pulang ke tempat asal usulnya. Ri onroang memangenna. Padahal setelah iparissa antara fasilitas ku rumah sakit sibawa ku bolana, jauh lebih bagus fasilitas di rumahnya daripada ku rumah sakit. Saba to sogi adenna. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Aqimis sholata li zikri." Patettongi sempajangnge sarekkuammengngi mengngerangnga. Nafannessasi ri laleng hadese qudsie, "Ana ma'a abdi haitsu zakartani." Iya naseng Puang Allah Ta'ala, silollokka temmassarang sibawa atakku ri wettu nengngerakku. Nah, berarti tegi monro siruntu ata sibawa Puang. Tegi monro mannessa akkatangenna ata ri apongenna Puang. Akkui parengngerang. Kenaro sikkirie biasa tabbage. Engka sikkiri dampe-rampe, engka sikkiri parengngerang, engka sikkiri peneddi. Ya, tapi mudah-mudahan pada momen yang lain nanti bisa dibahas lebih panjang tentang zikir. Ya. Selanjutnya yang terakhir, cedde meni. Ya. Ciri-ciri orang yang sadar secara spiritual itu, narekko iteppu asal usulna, berdebar hatinya. Tenre-tenre atinna. Iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Jika disebut namanya Allah, berdebar hatinya. Mana kau di mappakro? Oleh sikit seddi cerita akkalebarakeng. Oleh bapak-bapak kapoji menonton paggolo. Aga senna klub sepak bolana ku Pangkep. Oh, atau katakanlah Indonesia, timnas Indonesia. Nah, iyaro pemainna timnas Indonesia, de to sisseng. De nissengki, idi de to isseng. Tapi iya ku maccetak gol i, mappattamai Indonesia, tappa de iseddi jarita, tappa tarakka mappakkoi. Nah, mudah-mudahan kemudian momentum bulan Ramadan tahun ini, terutama nasaba puasata, nasilalengi engkaki terima agama sellengnge, tidak hanya sebagai agama rasional masuk akal, tapi juga terlebih-lebih sebagai agama rasa. Mungkin cukup sekian yang sempat kami sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kami akhiri dengan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahul musta'an, wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.